Yan, oras mo niyan sa 91.1 and 1296 sa American kasi do mga radyo. 11:35 nin pagkaaga. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan gihitimong patoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, halos sa bangibay pang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinayo asin mag-antabay para sa kape asin barretang agraryo. Diyos marhay na aga po mga kasama. Ngayon pong aldaw nin Lunes, sa tuyong pong makakibanan giraray sa tuyong programang Kape asin Baretang Agraryo. Ini po dara sa tuyakan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong Split. Kan nakaaging episode, naging tampok niya tong bisita ang matibay na Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 Kandar sa probinsya kan Sorsogon, si Parpo 2 Eleanor Torres. Kung saan po sa lipot sa ng panahon na pag-designar ka ini, Kandar sa Sorsogon, pinabilib kita ni Kaagraryong Beding kan kadako lang mga akomplishmento kabali na po ang matarayong pong implementasyon kan proyektong Split. Ngunya na episode mga kaagraryo, saraw na naman pong servidor pagabot sa serbisyo publiko ang satuyang makakaibanan. Sa laog nin labi sa tulong dekada na iyo po nagserbi para sa Department of Agrarian Reform DAR sa Kabikulan. Nagpunan sa iyang karera sa DAR bilang clerk, kaito pong 1991, sagod na maabot niya ang posisyon arogan assistant statistician, Agrarian Reform Program Technologist, hasta pong naging Municipal Agrarian Reform Program Officer. Kanton 2025, siya man po na-designar bilang OIC Chief Agrarian Reform Program Officer kan Program Beneficiaries Development Division sa opisina po kan DAR Camarines Sur 1. Siya man po nakapagtapos kan sa iyang kolehiyo sa Bicol University sa kursong Business Administration Major in Management. Nakuaman niya ang sa iyang master's degree sa Partido College asin porsigido na ipagpadago sa saya pong doctorate degree sa Public Management sa University of Northeastern Philippines, UNEP. Siya man po natawanan in honra bilang Provincial Performance Awardee, nadarakan siyang padago sa pagmakulog as dedikasyon para sa pagpapaangat sa pagkabuhay kan mga agrarian reform beneficiaries. Siya po, mga kasama, mga kaagraryo, mailaladawan bilang mapinadangat sa iyong pamilya urog na po sa iyang agom na si Ermani Matamorosa asin po sa iyong mga akin na sinda Gerald, Gemar, and Gemary. Sa maabot na July 1, ay nako mga kasama, iyan po ang sa iyang kumplianyo. Kaya ngunyan pa sana, kita po, ibahanin do ako, paabutan ta po siya nin advance birthday greetings. Mga kaagraryo sa tuya pong makakaibanan, maing iba, si OIC Carpo kan PBD Division, Kandar Camarines 1, kaagraryong Jerry L. Matamorosa. Kaagraryong Jerry, Diyos marhay na pagkaaga, asin, advance happy birthday. Diyos maray na agaman po, Kaagraryong Grace. Thank you very much po. Yan, talagang nangangamoy na ang pa-birthday ni Sir para sa iyong kumpleanyo sa maabot na July 1. Anyway, kaagraryong Jerry, enot po, mapaabot po kami nin congratulations sa Department of Agrarian Reform Bicol. Huli sa katatapos pa lang po na land title and co-chrome distribution po na ginibo ka nakaaging June 23 sa Pili, Camarines Sur. Kaagraryong Jerry, pwede daw po na maistorya mo sa muya maski dito informasyon manunungod po sa nasambitan pong distribusyon. Yes po. Pabutan ko man po ng paggalang ang satuya pong mga nag-aantabay. Diyos maray na aga po sa tuya gabos. Ang nasambit pong aktibidad, pinanginotan po kan sa tong Undersecretary kang Special Concerns Office as in External Affairs and Communications Operations Office na si Yosek Rowena Niña Taduran. Ini man po pigpartisiparan kan mga agrarian reform beneficiaries halip pa sa mga probensya kan Bicol Region. Sa DAR Camarines Sur 1, nakapag-distribute po kita ng nasa 292 na mga titulo nindaga as in 2,247 na Certificate
of condonation with release of mortgage. Yan po para po mahali o nagkansila kan pagkakautang kan sa tupong mga agrarian reform beneficiaries na minaabot po sa 50 million pesos. Ang mga paraon mo pong ini natabangan po kan sa tuyang gobyerno asin naging posible po ang nasambit na aktibidad huli po kan proyektong split. Okay. So, kagradong Jerry, aram tapon na pagkatapos kan, pagdistribuer kan mga titulo, ang mga suportang serbisyo na pigtataw po niya to sa irarom kan sa indupong sektor o ining program, Beneficiaries Development Division, kamo po bilang chief kaini, pwede daw po na liwat na ipaabot ta, ano ang papel? Kani pong PBD, asin po ang sa imo pong papel, bilang iyo po ang chief tabi kaini. Opo. Ang DAR po, dahil talaga po nagtatapos sa pag-distribute po kandaga, asin pagtao po kang mga certificate of condonation. Padagos po ang trabaho kang DAR sa paagi po kang Program Beneficiaries Development. Diyan po kami malaog pag-igwana po sindang mga titulo, asin magtao po ng mga suportang serbisyo sa senda. Nagpapatraining po ang PBDD para po aramon ano po ang mga pangangaipo kan mga agrarian reform beneficiaries para po maiangat ang sa inda pong pagkabuhay. Kami man po ang nagtatao ng mga sitwasyon o mga pag-analisa, pag-training para po magkaigwasinda ng mga suportang serbisyo aron po kang mga makinarya asin mga kagamitan sa pagtrabaho po sa uma. Opo. And sa ngunyan tabi, arog kan naipaabot ta po na mga individual na mga titulo sa iraron kan proyektong split sa inyo pong opisina. Ano-ano po ang mga naipapaabot ta pang ibang suportang serbisyo para man po sa tuwing mga paraomang beneficiaryo? Sa ngunyan po nakapagtao na po kita ng mga makinarya asin mga kagamitang pang-agrikultura na nagkakantidad po ng minaabot sa 3 million pesos. Dumampo sa 10 mga Agrarian Reform Beneficiaries Organization na pinag-aasisteran po niya to. Arog po ini kang mga harvester, ikaw na po kitang naitaong transplanter, portable rice mill, feed milling equipment, hand tractor, asin iba pa po. So talagang yaon ang support direkta na beneficiado po ang sa tuyang mga agrarian reform beneficiaries. And sa kunyan, ano po tabik agrarong Jerry ang nagpapadagos pa ba ang lakdang kandar Camarines Sur 1 as sila sa pong prioridad para sa taon 2025? Opo. Padagos man po giraray ang pagproseso po kan mga daga, lalong-lalo na po itong mga beneficiaries po kan split para po magkaigwasinda ng mga individual po na mga titulo. Padagos man po ang pagtao kang Camarines Sur 1 ning mga karagdagan po ng mga suportang serbisyos. Sa kunyan po igwa ang PBDD, ang DAR Camarines Sur 1 ning pilot project, ang Project CESA. Dayaon po sa Iriga Buhi ARC cluster. So natawa na po sinda ning four-wheel drive tractor, IT equipment para po sa saindang arbo, utility truck, feed milling equipment, asin igwasinda sa ngunya na pigpo-proseso po na potable water system. So talagang kadakol and aram kong appreciated ini ka sa tuyong mga beneficiaryo. Ining sagud ngunyan, dagos-dagos, ipagpapadagos pa ng mga suporta kandar. Kagrarong Jerry, talagang dakul pa ang ginigibo kandar apara po sa pagtaonin titulo. Bakong iyo po. Talagang bagay na pirmi pong pigpapaabot ta, ipigkukurahaw, sabi nga ni Kayan, itong tataramon na sulong agraryo. Speaking of sulong agraryo, tabik agrarong Jerry, ano po ba talaga ang istorya sa tagline po ini? Ang sulong agraryo po, hali po kay Undersecretary Niña Taduran. Ini po para may ibalangibog. Ano po ang ginigibo kang DAR? Ano ang trabaho kang DAR? Manunungod po sa pag-asistensya sa satuyang mga agrarian reform beneficiaries. Para po ipabisto, lalong-lalo na po itong mga triumfo kan sa tuyang mga agrarian reform beneficiaries organizations. Nakadaklan po, mayoriya
kang membros po kay ni mga Agrarian Reform Beneficiaries. Arog po kang Tampadong Farmers and Agrarian Reform Beneficiaries Association o TIFARBA. Okay. So speaking kan Tampadong Farmers and Agrarian Reform Beneficiaries Association mga kasama, asin tangarig maaramat ta panggayo an istorya kan tarayumpo sa satuyang featured arbo ngunyan pong aldaw, hihilingon ta po an satuyang sarupong entrevista sa presidente po kan Tampadong Farmers and Agrarian Reform Beneficiaries Association sa paagi po ni Nanay Maria Teresa de los Santos o si Agraryong Teresa. Dito lang na background mga kasama, mga kaagraryo. Ang Tampadong Farmers and Agrarian Reform Beneficiaries Association tinugdas ini ka nakaaging Pebrero 9 kan taon 2017. And nagpapadagos-dagos ini hanggang mag-igwan ng registrasyon sa DOLE hanggang sa 2nd April 5, 2024 sa pagiman po kan Securities and Exchange Commission. Mga kasama, aram po nindo ang Tampadong Farmers and Agrarian Reform Beneficiaries Association, igwanin pusog na numero ni mga miyembros na igwanin total na 58, kumpesto po kan sa mga opisyales and sa liderato po ni Kaagraryong Maria Teresa de los Santos. Asin tangarig, mailadawan pa sa tuya, ano ining grupong ini, yaon po igwaning ginibong entrevista para kay Nanay Maria Teresa de los Santos o si Kaagraryong Teresa. Wait lang. Dito na ko si audio. Babalikan ta. Tangarig mas malinaw si entrevista na ginibo po para kay Kaagraryong Teresa. Sige po. Wait lang. Yao na po ang presidente kan Tampadong Farmers and Agrarian Reform Beneficiaries Association. Igwalan po kita nindiit na technical adjustment. Nahiling ko ang video, pero mayo si audio kan mga pahayag na tatao po ni Madam Maria Teresa de los Santos. Importante po na madangog ta ini pong prior interview na ginibo sa actually nakakanda po ini and para ini sa tuyong episode ngayon na aldaw sa KPS Baretang Agraryo. O yan na po ang entrevista kay Kaagraryong Teresa. Wait lang, may date lang kitang adjustment mga kasama. Ano talaga kayo pag-live? Yao na po. Kang Tampadong Pamplona Camarinesor. Ako po kang 2017 na elect po ng presidente kang association, kang Tampadong Farmers Association po. Sa ngunyan po, sa kasulukuyan ngunyan, okay pa man po sa mong association. Ang samuya pong naitabang kang darngon yan, dakol po ang mga equipment na itabang samuya po. May pigtao po samuyang molino, ito pong composter, saka po ito pong mga abunong pigpadarag sa samuya, na iyo pa pigpitin daming ngunyan. Tapos po may mga pesticide kaming tinda dyan. Tapos po kang 2027 po, registered po kami sa DOLE. And then po ngayon 2024, nagbago po kaming registered sa SIC. Kaya nagi po kaming TIFARBA. Kaya ito po, TARBA talaga. Kaya po ngayon, ang Samuyang Association, medyo kuyan man garo kung saan po, medyo nagliluyang ngunyan ta. Sa kada, medyo basic po ang mga members ni ngunyan. Tapos po, ang gaman po kaming kwarta sa bangko, stay lang po sa bangko, sabi mi, pag kayo po na magnegosyo ulit na magkag sa tindahan, i-withdraw nyo na lang po, madali lang kayo magpangkapital. Ay maugmahon ma'am sa pag-claim ko kang sa certificate of condemnation po. Dakulaon pong tabang sa samuya, tadain na po kayo mabayad kay itong total amount po kang samuyang sa titulo. Ito po, kung niya ibubuwis mi na lang po ito. Kaya po dakulang tabang po sa muyang ang pamilya mi po.
Ang nagtao po sa muya kay ito, yan po si Presidente Marcos kay ito sa pagtao sa muya, si sayang si Secretary, yan po, pagtao kay sa muya. Dakol, Ano po sa namatian ta, kaaldaw na ito? Ano po ang aktual na matatabang sa Ilocos del Sur? ang maitabang po sa muya kay ito, dakulang tabang po, tadain na kami mabayad, ma'am. Tapos, ito po talagang sa muya lang talaga, today may tubiding isang talaga, lalo na po ako ngayon, talagang nasa pamilya po ang samuyang ano ka ito, sa katabangan po sa samuyang pamilya. And then po, sa pagtao po kayo ito, dakula ang si kaubahan ko po, siyempre po, dahil ka na mabayad, ibubuwis mo na lang ito. Dakula mi po pasasalamat sa DAR, dakula pong pagtao sa samuya ni mga sa asosasyon po, lalo po ang mga abono niyan, dakulang tabang po sa mga parauma, ang naitabang po sa mga medisina, lang po dyan sa pagsuporta kanindar. Saka po yan po mga equipment na pigtaw sa muya, sa mga parauma po dakulang tabang iyan. Dakula pong mga natatawan ng serbisyo kan sa mga parauma, mga i-arbes member po. Ay po, dakula pong pagtabang, taka ito po nga ang mga parauma na sasakitan sa pagbakaling mga fertilizer na yun, tapos abono. Minsan po nga nakakaabono lang sila sa rong beses lang. Tama, pas may sila talagang pang bakal o ano paman. Ngunyan po, tayaw digdi sa muya ang sa asosasyon na tabang kang DAR. Yan po dyan sa muna napukurang abono, pwede pong pinapautang niya po muna sinda. Sa kapag ani na lang nga hindi ang bayad. Kaya dakula pong tabang sa samuyang mga parauma. Ay ma'am, kayo ito ang produkto, may di ma'am, igwa kami yung mga manok. May nag-urigan kami, ma'am, idiyo, mga vegetable. Ang gulay kay Agdi, ma'am, may mga parabakal kami, Agdi, ma'am. Tapos, ipigdiktin na sa naga. Kaya day, ma'am, po na din sila ang mga paratan, Agdi, ma'am, ta. Igdi pa sana, may nagbabakal na. Ang kagayaan na lang, ma'am, sa mga paratanom, ta, day na sila madumang pa sa naga. Igwa na pong nagbabakal, Agdi. Pero, mga member man sila, ma'am, Kantarba, ang association. Ay si membership mi po kay Tum, pinuunan mi 50 lang ma'am. Tapos ma'am, may monthly dues kami 20 kada monthly. Ang pagpuni po kaya, nag-member po kami sa 25 members. Nagtaraw po sindang 50 ang membership. Tapos may monthly dues kami 20. Iyo po, inalikom mi po to, ito si Pigpa, registered mi po sa Duli. Kaya po kami nakalagman, nakabuo po kami sarong association. Kaya po ngunyan, ano naman po, sa lawig naman kang panahon, nagdakol naman po sa muyang member. Okay, kung sa ano po baka, di nagdadakol man sa muyang collection sa membership, tapos monthly dues. Nagpuon po si kolektabi po kayo to 1 to 50 sa 25 members po yan. Tapos sa panahon po ngunyan, nasa bangko mi na po is 100, sobra na po sa 100,000, yun mi po sa bangko. And then po, may mga kasunan pa man po kami. Dakol po ang sa mga pautang sa mga farmers, sa mga sa abono and fertilizer po. Igwa pa man po kami dyan abonong tinda pa ngunyan, sa ngunyan. May origan po kami kahit may mga dispersal po kaming origan ngunyan. Iyon po yan nakaano sa mga asosasyon. Ang business ni ngunyan. Sa plano mi kuta ngunyan sa Kangda, sa Alisadar, ang pigaan mi po kuta magkaigo kaming building talagang kay puwan building. Ta iyan po ang dakula na sa problema mi. Ta kung kadahol man kami mga equipment, talaga kami nakakaganan, ma'am, daw sa kami nagkakaag. Iyon po yan ang problema mi ngunyan. Kaya kung daw po kami may mga equipment, kung kaming facilities na lalaganan, problema mi po kang asosasyon talaga. So, yan po mga kasamaan ginibutang pakikipag-ulay na programang Kape Asin Baretang Agraryo sa Pamayupukan Tampadong Farmers and Agrarian Reform Beneficiaries Association. So, sa ngunyan pala, from 25 na mga miyembros ninda, igwanin aktibong 58. And ang kagayunan, tapos ang organisasyon, may pondo, and siguro high moral ang mga miyembros kayo ni dahil primero nagibong iparehistro po sa Securities and Exchange Commission. So, good luck and congratulations sa tarayumpo na Tampadong Farmers and Agrarian Reform Beneficiaries Association na sigun sa sinda, lalo na po kay Kaagraryong Teresa, na labi-labi ang naging kaugbahan lalo na kan Marcy Bininda
ang mga titulo kan sa inda pong daga. Yan, congratulations. Sige, balikan ta ang sa tuyang bisita ngunyan, si Kagraryong Jerry. Kagraryong Jerry bilang chief kan PBD Division Kandar, Camarines 1, sinahiling ta po na arog inipalan at epekto kan mga suportang serbisyo para sa tuya po mga paraoma, ano man po ang pagmati na mismong madangog mo po nindo ang sinang pasasalamat asin istoryang triumfo na naidulot po kan sa indo pong pagtatarabangan asin inisyatiba para maiangat ang pagbuhay ka sa tuyong mga benepisyaryo. Naugma po, kaugmahan po ang namatian ko as nagkaigo ako ng personal na pagmating self-fulfillment. So, nangyari po iyan dahil po sa mga may higos na kairiba ko po sa PBDD, ang sa kuya pong mga ARPOS, ARPO1, SARPO, asin kabos po na nagkakapot ka mga proyekto, nagpapadalagan, asin nag-aayos kang mga sitwasyon para po sa pag-analisa, asin maka-extend po kami kan mga proyektong kinakaipuninda. Lalong-lalo na po, nagiging maugma kami kapag nahihiling mi na may triumfo na nangyayari sa mga pinag-aasistiran ming ARBOS. May palangkaw po ang sa indang kabuhayan, status kan sa indang pagkabuhay, na sinda na mismo nagmamanihar na maging magayon ang produksyon kan sa indang daga, asin ang produkto ninda may idara sa maray na merkado. Okay. So yan ang malinaw, Kagraryong Jerry, na day nagtatapos ang ayuda Kandar Opo. sa pagtaulang nin titulo. Opo. Dahil sa gungun yan, dagos-dagos, dire-diretso, asan ipagpapadagos pa ang mga programa, proyekto, asin po pag-ayuda, lalo na po sa tuyong mga Agrarian Reform Beneficiaries Organizations. Anyway, ano pa po ba ang dapat tang malauman kat sa tuya po mga paraomang beneficiaryo? Urog na po sa mga daipa na tatawanan po nin titulo, asin padagos, syempre nagmamaot na padagos na suportang serbisyo sa indo pong sektor asin sa bilog na opisina. Sa satuya po mga parauma, lalong-lalo na po sa mga ARBs, duman po sa mga beneficiaries kang project split na mayo pa pong mga individual na titulo. Maglaon po kamo na padagos po kaming magtatrabaho para po maproseso asin maitao na po sa indo ang sa indong mga individual na titulo. Asin maproseso padagos po itong certificate of condonation na mga pigbabalidate pa po hasta sa ngunyan. So, sa parte po, kang PBDD, padagos man po kami na magkakaigwa ng mga suporta, padagos po kami mag-a-assist. Kaya duman po sa mga Agrarian Reform Beneficiaries, laday pa po membro kang ano man pong farmers organization. Iniinganyarbi po kamo na magsali para po matawang kamo ning awad-awad po na maayos ang pagpadalagan po nindo kan sa indong mga daga na hali po sa programa kang agraryo. And baka na ilang po naririparo kan iba mga kasama, napaka-swerte kan mga Bicolano. The fact na si Enot po na ginibong distribution kan Kokrum kan nakaaging taon, Yes, December po ito, kung di ko napapasala, mismo ang presidente, Yes, po. yaon digdi, bako yung tabi Kagraryong Jerry. Opo. And sa second time around, igwanin ginibong distribution, kulang-kulang 5,000, sinaging beneficiaries, ang Yusek na Bicolana, kababayan ta. Opo. Ang sa ko'y amiga na si Yusek Niña Taduran, ang naging mayor na bisita. So talagang, congratulations, syempre, dahil ang pagpadangat kan Dar, mati-matian kan mga Bicolano. And ako feeling ko, magpapadagos-dagos po ni Tagaro, yaon dyan ang focus ka sa tuwing administrasyon, lalo na po ni President Bongbong Marcos. So, nagrahirahay ng programa and si halawig na pagpaparahalat ninda nagbunga. Di ba tabi, sir, igwanin istorya, igwa kitang na-feature na sa nakaagi mga episodes, 10 taon, more than 10 years na paghalat, pero sulit. Nahiling mo si pagmati, si kaugmahan, kan makuha mo ang titulo, kan daga naloy mong pinangarap, dakula pong kagianan, and sa iling ko, mas mai-inspire ang mga paraomata dahil bako lang duman sa pagtaonin titulo, nag-untok ang programa kan gobyerno, nagpapadagos-dagos pa. Maging sa pag-market kan mga produkto ninda, Yes po. igwa kita nin merkado agraryo. Suba-suba ka kayan, di ba? Nakakaano, kumbaga, nasa satuyan na lang kung paano tapo paparambungon ang satuyang pagtanom, ang satuyang negosyo, ang satuyang source nin livelihood sa tabang kan satuyang mga kababayan. Kaya,
Yan po mga kasama, makakaasa po kita na yaon dyan ng suporta. Sige, ano pa po ba ang gusto po nindong ipaabot na mensahe kag Agraryong Jerry para sa satuya mga parantabay, digdi sa episode ini kan programang Kape Asin Baretang Agraryo? Sa ngunyan po, bot ming magpasalamat po sa RMN asin sa gabos pong tagahinanyog kan sa tuyang programa. Lalong-lalo na po sa mga Agrarian Reform Beneficiaries, Agrarian Reform Beneficiaries Organization, na padagos pong magantabay digdi po sa Kape Asin Baretang Agraryo. Pinapaabot mi man po ang pasasalamat sa satuya pong Presidente Ferdinand Marcos Jr. and sa satuyang Secretary si Conrado Estrella III and satuya pong Regional Director si Reuben Theodore Sindak sa padagos po na pagsuporta sa satuya na may padagos asin maging produktibo asin matrayumpo ang satuyang programa kan agraryo. Sangunyan po, bot ko pong ipaabot para po sa pagbalangibog kan satuya pong programa, sabay-sabay tang ikurahaw, Sulong Agraryo! Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong Agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Yan mga kasama ang Sulong Agraryo. By the way, gusto ko lang po bago kita paaram formalmente sa episode ngunyan, kadakol actually nin mga feedback na bigpapaabot sa muyan mga parantabay ta. Si mga concerns about Department of Agrarian Reform, tinitipon mi po and ini po i-forward ta sa DAR. Igwasin na nin mga particular na mga hapot and mga gustong i-follow up siguro tungkol init sa mga programa kan Department of Agrarian Reform. Laumon po tabi nindo kundi ipaman po natatakil ngunyan sa nakaaging 12 episode na kita. Igwa pa rin kadako lamang episodes. Halawig po ang programang partnership na inikan RMN DWNX, siring man po kan Department of Agrarian Reform. So kaya may assurance po sa pagyang programa ini sa tiwala kan mga parantabay ta sa mga concerns bigpapaabot po nindo. Rest assured po na ini pong mga bagay na na ipapaabot direktamente sa mga nanunungdan ng mga personalidad, sa mga nanunungdan ng mga opisyal, asin nasa likod kan Department of Agrarian Reform. So mag-antabay lang po permi, siyempre sa programa ta, naantabayan ng regular kada biyernes, actually special episode ngunya na aldaw, ang programang Kape Asin Baretang Agraryo nantabayan po kada biyernes, alas 11:30, abot alas 12 nin pagod to, digdi lang po sa RMN DWNX Naga sa pagi po ko 91.1 and 1296 sa Birikan kan sino mga radyo. Siyempre ang pag-feature niya to kan mga matitibay asin talagang dekalibring official kandar. Pigsasaro-saro niya to actually ang mga probinsyas kan Bicol, magpon po sa Albay, sa Camarines Sur, Camarines Norte, Sorsogon, Albay and Masbate, gabos ng mga probinsya, magiging katuwang niya to digdi sa tutuyong programa. So yan na po mga kasama, ang kateripunan, kan mga bareta asin mga pag-ulay-ulay, digdi sa tuyong programang Kape Asin Baretang Agraryo. Ang programa ini, inatod sa tuya, kan Department of Agrarian Reform Bicol, asin kan proyektong Split. Sa indong ladang ang naging katiripunan kang mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lihitimong serbisyo publiko. Iniya, Kape Asin Baretang Agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.
Attention all investors and home buyers.